الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله. ТӀаккха Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, ШаӀбан беттан хьокъехь цо аьлла долу цхьа ши хьадис дийца, цунах пайда эца лиъна яздо вай хӀара къамел. Царах хьалхарниг имам Ахьмада ал-Муснад олуш долчу жайни чохь дийцина долуш долу хьадис ду. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, аьлла ШаӀбан хьокъехь: «ذاك شهر يغفل الناس عنه بين رجب ورمضان». И бутт бу иза, ШаӀбан бутт, нах шен хьокъехь гӀопал хуьлуш. Раджабна, Рамаданна иза юккъехь нисбалар бахьана долуш. Раджаб бутт, иза хьарам беттанех цхьа бутт бу, тӀаккха Рамадан, вайна ма-хаъара, нах Ӏибадатан гуттар а сутара хуьлуш бутт бу, хӀунда парз догӀна мархи бутт и болу дела. «وهو شهر», тӀаккха оцу ШаӀбан хьокъехь баха Пайхамар: «وهو شهر ترفع فيه الأعمال», оцу баттахь Ӏамалш хьалайохуш ю, «إلى رب العالمين», Ӏаламаш кхиош, кхобуш волчу АллахӀан тӀе. «فأحب أن يرفع عملي أو يرفع عملي وأنا صائم». ТӀаккха суна лиънера сайн Ӏамалш хьалаяхар, со багахь марха а долуш, оцу хьолехь а волуш. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, массо а дикачу хӀуманна, вайна ма-хаъара, сутара хилла ву, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха эцу хенахь, шен Ӏамалш хьалайохучу хенахь Далла тӀе, шен Далла муьтӀахь хилар гучудоккхуш, багахь марха а долуш хила лиънера шена, аьлла Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цул совнаха, Ӏеламнаха, шера Ӏамалш хьалайохуш йолу хан ю иза Далла тӀе. ШаӀбан баттахь шера Ӏамалш хьалайоху, цундуьхьа эцу хен чохь а догӀна бусалба стаг багахь марха а долуш и хилар, Далла муьтӀахь хилар цуьнан гучудалар ду иза. АллахӀа цуьнан хьал уггаре дика дойуш верг ву, амма АллахӀа догӀна шен малайкашка хаьттича, шен лай муха карийра шуна, цо хаьттича догӀна, уьш багахь марха а долуш карийра цара алар а догӀна, сов доккха ийман диллинчу стагана сийлалла ду иза. وفي الصحيحين, имам аль-Бухарис, имам Муслимс дийцина долчу хьадисехь, عن عائشة رضي الله عنها, Ӏайшатигара, АллахӀ реза хуьлийла цунна, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يصوم شعبان إلا قليلا. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, и ШаӀбан бутт кхобара, цунах цхьа кӀеззиг долу денош доцург, дукхах долу денош Пайхамар марха кхобара оцу баттахь, аьлла Ӏайшатас, АллахӀ реза хуьлийла цунна. Цо гойту вайна Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀокху баттахь дуккха а догӀна марханаш кхобуш хилла хилар. ТӀаккха догӀна цуьнан, вай ма-аллара, хӀокху хьалха хьадисехь хьахийна болуш болу пайда бу, лайно ша Далла муьтӀахь хилар гучудаккхар ду иза шена тӀехь, шен Ӏамалш хьалайохучу хенахь ша марха долуш хилар. ТӀаккха цул совнаха, карабогӀуш болу бутт иза мархи бутт бу, иншааллахӀ. ТӀаккха оцу мархина кечам бар ду иза догӀна шен сица а, шен дегӀаца а догӀна, шен хьокъехь, шена гергахь догӀна и Ӏибадат карладоккхуш, цунах волуш хӀинццехь дуьйна марха кхабарца. قال ابن رجب, Ибн Раджабс баха, رحمة الله عليه, ШаӀбан беттан хьокъехь: وأفضل التطوع ما كان قريبا من رمضان قبله وبعده. ТӀаккха гӀоли дерг, саваларехь кхобуш долу марханашкахь гӀоли дерг оцу мархи буттан герга дерг ду, цул хьалхара богӀуш болчу баттахь, хӀинца хӀокху ШаӀбан батта чохь кхабар а, тӀаккха цул тӀехьа кхобуш долу, и бутт дӀабаьлча кхобуш долу марханаш, Шаввал баттахь вай кхобуш долу ялх марха, иштта цунах хоттаделла нисло уьш тӀаккха. Цул хьалха ахь кхаьбча, цунах цул тӀаьхьа ахь уьш кхаьбча. وذلك يلتحق بصيام رمضان لقربه منه, цунах хоттаделла нисло уьш, цунна герга уьш долу дела. وتكون منزلته من الصيام بمنزلة سنن الرواتب مع الفرائض قبلها وبعدها. ТӀаккха оцу мархи баттана хьалхара а, тӀаьхьара а ахь и марханаш кхаьбча, церан хьал ламазана хьалхара а, тӀаьхьара а ахь деш долчу суннаташех терра нисло хьан иза, масалан, делкъа ламазана хьалхара а, тӀаьхьара а суннаташ ду-кх, иштта цунах терра нисло иза. ТӀаккха فيلتحق بالفرائض في الفضل وهي تكملة لنقص الفرائض. ТӀаккха цунах дӀахӀоттало иза, шен деза хиларца, дозаллехь цунах дӀа а хӀоттало иза. Иштта дона оцу парз мархин тӀехь хьан болуш болу кхачам бацарш а уьш а кхочуш до цо, нис до цо дона, цул хьалхара богӀучу баттахь ахь кхаьбча, цул тӀаьхьа богӀучу баттахь ахь кхаьбча. فكما أن السنن السنن الرواتب أفضل من التطوع المطلق بالصلاة، فكذلك صيام ما قبل رمضان وبعده أفضل من صيام ما بعده منه. ТӀаккха дуьйна парз ламазан хьалхара, тӀаьхьара ахь деш долуш долу суннат ламазаш, кхидолчу суннат ламазашах хьалха уьш деза хиларе терра дуьйна, хӀокху мархин баттаца хьалха, тӀаьхьа ахь кхобуш долу марханаш, кхийолчу хенахь кхобуш долу суннат марханашал деза нисло хьан боху дуьйна имам Ибн Раджабс, АллахӀа къинхетам бойла цунах. Цундуьхьа дуьйна хӀокху батта чохь дуккха марханаш кхабар, иза дика хилар билгалдеш яздо вай хӀара къамел дуьйна, хӀора дийнахь кхаба мегар ду, дедда юкъа кхаба мегар ду. Хьайн аьтто болччул дуьйна хӀокху баттахь дуккха марханаш кхабар, тӀаккха мархин баттана кечам беш а, тӀаккха дуьйна хьайн Ӏамалш Далла тӀе хьалайогӀучу хенахь, хьо багахь марха долуш, хьо Далла муьтӀахь хилар гучудоккхуш дуьйна. Сийлахь волчу АллахӀа хӀокху баттахь дуккха марханаш кхаба, пайхамар суннат тӀехь нислуш, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаккха тӀебогӀуш болчу парз мархин баттахь, Рамадан баттахь, и бутт кхаба а дуьйна, сийлахь волчу АллахӀа массарна а тавфикъ лойла вайна. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله.